Bueno, aquí es en la calle de Tenochtitlan y Belisario, que estamos reparando. Es una boca de tormenta que no estaba conectada. Entonces, debido a eso, había una inundación muy fuerte en este sector, donde las casas tuvieron que levantar sus pretiles, levantar sus banquetas, poner sacos con arena para prevenir la inundación. Entonces, por instrucción de nuestro presidente, Gerardo Vargas, de atender a la ciudadanía y en este caso a este sector que estaba teniendo problemas muy fuertes en las inundaciones, nos estamos ahorita abocando a conectar la boca de tormenta y a la reparación de ciertas losas que se dañaron por el exceso de humedad. Entonces, como ustedes pueden ver, y ya el día de hoy arrancamos con los trabajos y esperamos en una semana terminarlos y tenerlos listos.